Jotonono sarik kaham fuilano hamjagmung bukhani te joto tifrasa tifra motha bubagarne warriors jogno laibo kurungmani hayakeba video faimani hingangke lai thangnai miyarokni kok hayakeba sikani kok rokno singte wansugui wnglailiya jengna thang wngui thangka aboni bagui ang joto sini tifrasa tei joto tifra mothano hamjagui tongnai rokno ani khabai khukbai koimung haji sing khata baiti khabaioi bwskangni samung rokno sing wanchunani bagui je sini 13ta seat sing jitimani omo baino sing khakuar khe bwskango agognani bagui sini bagui tifrasani bagui hayakeba fight khlainai rokni bagui borok je manmani omo baino sini kokno sanani bagui assembly habui borokno ang request khayo tei ang kaisa tifrasa kaisa youth wngui ang sanani muchungo khata baidi joto tifrasa rok joto sikla rok sing thansa tonona haisi bobishoto sing thansa tongkha hingke sing salsa joy wngnai sini bagui saka nasinai tongo sini bubagra tongo sing kono wanani kwrui je manmani sing ambaini khushi wngui sing tongthoklainai tei bwskangni sing choba rogobo sing himlainai bwskangni yapri rokno sing jotono soman baksa ke mililaino sing fight khlainai tebo aboni bagui faili kono hamya rok samung taklaidi bulai toklai danglaidi ta khailaidi tamoni bagui hingka hingke sing belaino kha dukho nanglaikha jotono kha ang saimano kha khamlaikha sing saimano haipano te tamole khainaiba jengnani wngui thangka aboni bagui abono ani koimung sing joto tifrasano thansakai tonglainai tei joto tifra mothano hamjagui tongnai warriors rokno tei joto tongnai rokno ani koimung sing bwskangni choba rogo sing hayakeba sini candidate jerok hama rokno sing sini bagui kok sanani bagui borokno sing logi dilainai tei tamo hinai kok bwskango lai thangnai rogo sing nugukha agi rokni dino sing nuglaikha bulaio toklaio hayakeba kwbangma wnglaikha amo hairok wngya kwrui amo hairok khaya kwrui sing bwskango agognani dorkar thansa wngnani dorkar oboni bagui please koyo sing je manmani ambaino khushi khailai sing tongthoklainai tei joto sing thansakai wansuklainai bwskangni sal logo thansa tonglainai sini bubagra tongo bo singno sanai sing tamo khainani bwskang rogo hayakeba sini tini waisa bani sing pai bo thangya agini sini asuk din khai phalaikha first sini edisini wngui bwchalaioi afuru to sing ek bosorono sing tifra motha wngui sorkar edc bo goton khaikha amo haikino tabuk tekaisa 2 bosor wngkha amo haikaino sing tifra motha wngui sini assembly kok sanani bagui sing kaisa candidate chonglai khailaikha tei sing borokno 13ta seat bo mandikha sing belaino kupal kaham sing tini 13ta seat mangkha sing bwskango tebo mani mano khata baidi saka nasinai tongo sini bagui sini bubagra bo tongo aboni bagui sing borokno thansaki miliwino sing samung khainani bagui sing sini kokno sajanani bagui assembly roko amono sing wansukthai khlaio sing maya hinui sorkar gothon khaimaya hinui sing koilanani kokya waisa wngnai aboni bagui o samoino sing nasinglainak faidi takukte bukhuk song joto maphani soman narokno anio kisasa kok samani oro narok sinai belaino hambai khulumkha tifrasa dofa ayok lokthung bubagrani warriors rok joto kaham kwrung tongthung bubagra kaham tongtung tifrasa dofa dati datini phiyokjak tung belaino hambai।